وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Al-aqabatu salisatu wa hiya aqabatul awaiq Minhajul Abidin. Aqabah yang ketiga yaitu aqabatul awaiq. Awaiq itu jamak daripada a'iqah, a'iqun atau a'iqatun, halangan, rintangan. Summa alaika, kemudian atas engkau, ya talibal ibadati, wahai orang yang menuntut akan ibadah. Nah, jadi yang dipanliri oleh Imam Al-Ghazali itu adalah orang yang hendak melaksanakan ibadah dengan benar. Karena Allah Ta'ala maulah kita ini tujuannya gasan beribadat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali liya'budun, itu dari masdarnya ibadah. Abada ya'budu ibadatan. Jadi supaya jadi hamba Allah, bujur-bujur ibadah itu gawian daripada hamba. Nah, sesudah melewati dua aqabah, orang yang hendak bujur beribadat, pertama aqabahnya ngarannya aqabatul ilmi, kemudian yang kedua aqabatul taubah, lalu memasuki aqabah yang ketiga yaitu aqabatul awaiq ngarannya. Jadi yang pemulaan ilmu dahulu dituntut, yaitu ilmu beribadat. Beribadat itu dua macam, ibadat zahir, fikih, ibadat batin, tasawuf. Kemudian dasarnya, fondasinya ya ilmu tauhid. Nah, itu ilmu dah. Nah, nang penting-pentingnya aja, nang wajib-wajibnya aja, nang tapakainya aja kayak itu. Nah, sesudah itu sebelum memulai ibadat itu dimasuki aqabah nang kedua, mesti baampih dahulu maksiat. Kadakawa dicampur sabujurannya, kadakawa ibadat lawan maksiat dicampur. Kada pernah bujur kayak itu, kada pernah bujur, karena orang maksiat itu jalannya ambah ke neraka, orang beribadat jalannya ambah ke surga. Maka dua jalan itu bertentangan, lain benar arahnya. Nang ini ambah kaulo, nang ini kahiler. Jadi kada kawa bahano kasih kaulo, bahano kahiler, tak bulang balik kada pernah sampai ke tujuan. Jadi mesti bertobat dahulu. Nah, lalu orang nang ilmunya ada, kemudian sudah pulang bertobat, siap untuk berjalan. Nah, jalannya tadi kada lain beribadat, jangan ada lagi maksiat. Lalu yang perlu diketahui sesudah itu adalah bahwa apabila orang menjalani jalan ibadat itu bukan jalan ibadat, itu jalan tol, kada. Arti jalan tol itu jalan bebas hambatan, kada. Di jalan ibadah itu ada penghalang-penghalang, ada rintangan-rintangan, ada musuh-musuh yang mesti dilalui, mesti dihadapi. Nah, lalu diringkasakan, dikumpulkan, dijumlahkan. Kenapa? Apa garang mangkura apa penghalang-penghalang ibadah? Kesimpulannya ada 4 macam. Sudah dahulu perkenalannya. Nang ma'aur-aur orang beribadat itu pertama dunia. Kemudian yang kedua makhluk, arti makhluk itu manusia, kakawanan. Kemudian yang ketiga ngarannya nafsu. Kemudian yang keempat syaitan. Nah, setiap halangan ini harus tahu kita kayak apa cara mengatasinya, kayak apa solusinya, jalan keluarnya supaya kita selamat daripada gangguan yang 4 ini. Nah, inilah yang akan kita pelajari di dalam aqabah yang ketiga, yaitu aqabatul awaiq. Summa alaika, kemudian atas engkau, artinya nih wajib, wahai orang yang menuntut ibadah, waffaqakallahu ta'ala, mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada engkau. Napa nang alaikanya tadi bidafil awaiqi, yaitu dengan menolak seluruh awaiq, seluruh rintangan. Arti menolak itu diatasi tadi.
Hatta apabila kita kawa menolak mengatasi rintangan-rintangan itu, tastaqima ibadatuka, engkau bisa istiqamah di dalam beribadah. Nah, arti istiqamah itu kawa terus menerus, kada tamandak-mandak. Waqad zakarna, dan telah kami sebutkan, annal awaiqa arba'atun, bahwasanya penghalang ibadah itu ada 4 macam. Yang pertama dunia, yang kedua manusia, yang ketiga nafsu, yang keempat syaitan. Nah, lalu satu persatu ini dipelajari kayak apa cara mengatasinya. Ahaduha, yang pertama daripada 4 macam, ad-dunya, ngarannya nang ma'aurawur orang beribadat itu dunia. Nah, kada tagawi ibadat. Ngaran ibadat itu doang tak masuk aja menuntut ilmu. Hari ini misalnya nah, kada tatulak pengajian. Nah, pemaka kada tatulak, ada tuh sibuknya. Nah, apakah kesibukannya tak? Yang pada dasarnya kesibukan dunia. Nah, macam-macam lah. Wadaf'uha, nah cara mengatasinya dunia itu, menolaknya, innama hanya saja. Nah, hanya saja tuh artinya ada lagi nang lain tuh, ini saja. Wa, yaitu bitajarrudi anha, yaitu dengan berlepas diri daripadanya. Nah, melepasakan diri daripada dunia, jangan hakun dikarut oleh dunia. Jadi model kayak takarut tadi tuh, dilepas kakarutnya. Wazuhdi fiha, dan zuhud pada dunia. Jangan ada lagi cinta lawan dunia. Nah, itu aja caranya. Ada lain tuh, tajarrud berlepas diri, zuhud membenci hati. Ada ketujuh. Dan kedua-duanya ini andaknya di dalam hati. Andaknya di dalam hati. Wa innama, dan hanya saja lazimaka, melazimkan atas engkau hadzal tajarrudu, ini tajarrud berlepas diri tadi, wa zuhdu, dan zuhud benci kepada dunia, li amraini, karena 2 perkara, karena 2 alasan. Kenapa maka kita mesti zuhud terhadap dunia? Alasan yang pertama, ahaduhuma, salah satu daripada 2 alasan itu, litastaqima lakal ibadatu wa taqsura, litastaqima lakal ibadatu wa taqsura, supaya istiqamah, supaya kita kawa tubul, kawa rutin mengerjakan ibadah. Ini amunnya kita terikat lawan dunia tadi, ada wayahnya kawa beribadat, tapi kena waktu sibuk tamandak beribadat atau bakurang ibadat, itu kan istiqamah ngarannya. Kemudian watak surah, lalu kawa pulang banyak. Karena awak kita, hati kita, pikiran kita, tenaga kita, waktu kita ada banyak disita oleh dunia. Jadi ibadahnya istiqomah, terus menerus banyak kapulang. Ini memang nang dicari tak. Jatanya kawan yang kita cari itu beribadat itu banyak dan istiqomah. Walaupun istiqamah berdahulu bang, litastaqimanya berdahulu disebutkan karena itu memang lebih penting daripada banyaknya. Jadinya ada orang istiqamah beribadat tapi sedikit, tapi kawa istiqamah. Ada pulang nang sabutingnya banyak ibadatnya tapi bahanu-hanu. Nah, kayak itu. Ada misalnya, ada yang sehari sajus membaca Quran dah, sehari sajus, terus saja bila sebulan sakatam, babulik pulang, ini sahatam pulang sebulan, itu ngarannya sedikit saja tapi istiqamah. Ada juga yang banyak membaca 3 hari sahatam, tapi imba itu 3 bulan, 4 bulan, ada lagi kita baca Quran ada, mahadang ada orang menyaro pulang tunggu kubur. Itu ngarannya banyak tapi kada istiqamah. Itu diantara 2 macam itu bagus nang sehari sajus tadi tapi terus menerus, daripada nang banyak tadi tapi bahanu-hana.
Sama aja juga toh, saban malam bangun malam biar 3 rakaat aja misalnya tuh mau bangun tengah malam dah sampai yang witir 3 rakaat sudah. Nah daripada 100 rakaat semalamanan tapi itu hampir Nah, kayak itu. Jadi sedikit tapi terus menerus lebih baik daripada banyak tapi kada terus menerus. Nah, cuma ada yang terbaik yaitu banyak terus menerus. Nah, ini harus benar nah. Jadi di sini nang dikehendaki dan kawa itu banyak dan terus menerus itu syaratnya sebutin aja apabila orang zuhud lawan dunia. Nah, jadi alasannya itu tadi litas tapi malaka al ibadatu supaya istiqamah bagi engkau akan ibadah. Kawa kita beribadah istiqamah sebutnya kemudian watak surah dan kawa banyak. Nah, keduanya itu aku berharap benar nah ini. Lalu alasannya fa innar raghbata maka sesungguhnya bahwa ar-raghbah raghbah itu artinya gemar cinta di dunia kepada dunia lalawanan zuhud lalawanan tajarrud yaitu raghbah. Apabila orang cinta atau gemar kepada dunia katuju lawan dunia tasyaghaluka membimbangkan engkau, menyibukkan engkau, ma'aur-aur engkau. Nah, ini bila kita cinta lawan dunia otomatis yang pertama dahulu hati kagenangan aja, hati kapingin. Imbah itu mesti pulang karena awak mencari. Amma zahiruka adapun zahir engkau sibuknya nah. Jadi sibuknya itu di awak dan di hati. Adapun zahirnya fabit walabi. Nah itu yang pertama dahulu awak menuntut, arti menuntut mencari. Sibuk bila kita mencari dunia. Wa amma batinuka adapun kesibukan di batin di dalam fabil iradati yaitu mahandaki. Wa hadisin nafsi yaitu bapandir hati seperti memikirkan merencanakan macam-macam dah. Wakilahuma kedua-duanya baik nang di awak atau nang di hati yamna'u anil ibadati itu mencegah daripada ibadat. Awak sedang mencari dunia kada kawa beribadat, pikiran memikirkan dunia kada sampurna ibadat. Fa innan nafsa wahidatun karena diri kita sabubutingannya, awak sabubutingannya, hati sabubutingannya. Amun dipakai kasine kada kawa dipakai kasito. Ini contohnya aja nah, ini pinarame misalnya menangkap anak iwak. Nah, ini misalnya, lalu kita kepingin, lalu tulak ya kalau lah kawalah ke majelis di sini kada kawa awak sabubutingannya bang. Ini ada orang yang rame lagi nih nah menangkap anak iwak misalnya nah. Cuma mesti kada kawa kasine, nang mana kasine mesti terpaksa kada tertangkap anak iwak dialah. Dan kayak itu kenapa nah karena awak sabubutingannya jakanya awak dua, sabuting disuruh mengaji, sabuting tulak ke padang. Nah, kayak itu juga pulang hati. Ini nampaknya serius biar nih memperhatikan kitab nih, mendengarkan pengajian nih, otomatis kada kawa memikirkan yang lain. Tapi amun nang waya ini napian memikirkan anak iwak bujurannya kada mendengar pandiran ulun nenek walau awak di sini. Nah, karena ini hati sabubutingannya juga kemana perhatian kita, kasih itulah terarah nang kada terarahkan mesti kada pikirkan. Nah, jadi kesimpulannya amun orang tuh nang di hatinya ibadah sudah, nang dipilihnya tadi bukan dunia, maka awaknya di dalam ibadah seperti menuntut ilmu, hatinya pun di dalam ibadah kawa dapat ilmu. Fa inna nafsa wahidatun karena diri atau awak satu wal qalba wahidun hati pun satu juga. Jadi an-nafsu itu maksudnya awak, al-qalbu itu hati. Fa idza ishtaghala bi syai'in maka apabila sibuk dengan sesuatu, bimbang dengan sesuatu, inqata'an biddi maka terputuslah daripada lalawanannya. Kada kawa kita manggawi nang sabuting, kada kawa maurus nang sabutingnya.
Nah lalu amannya kita tahu kayak itu kan aturannya tadi tinggal kita ini disuruh memilih, hendak memilih dunia hendak memilih ibadatkah. Nah kayak itu hendak memilih dunia, hendak memilih ibadatkah. Jawabannya mesti kita amun pintar, amun berakal, mesti memilih ibadat. Karena apabila kita memilih ibadat, kita akan mendapatkan akhirat. Apabila kita memilih dunia, meninggalkan ibadat, maka kita akan luput akhirat. Jadi seandainya dapat juga dunia, ya turugi karena yang kita dapatkan kada banyak dan kada lawas. Sementara akhirat luput, rugi jadinya. Itu seandainya juga dapat dah. Padahal kada tanto, pulang dah. Dan amunnya kita memilih akhirat, ya boleh jadi kita kada dapat dunia, kada banyak kayak orang. Tetapi karena akhirat dapat jauh lebih nyaman, jauh lebih kekal. Nah, kayak itu aja. Kada kawat kumpul keduanya. Wa inna masalat dunya wal akhirati. Karena sesungguhnya perumpamaan dunia dan akhirat itu kama salid darrataini atau durrataini. Adalah seperti dua orang perempuan nang bamadu. Nah kayak ini durratain itu artinya dua orang perempuan nang bamadu, artinya lakinya seiko, bininya dua. In arbaita ihdahuma, apabila kamu menyenangkan salah satu daripada keduanya. Kita hendak menyenangkan hati nang ini, nang saikong, barang aja nang tuha kah, bini nang anum kah. Ashabta al-ukhra, niscaya kamu membencikan akan nang saikong lagi, sarik nang saikong. Ini misal telah nang bini tuha memasakakan, nang bini anum memasakakan, lalu menyurung sama-sama di hadapannya. Lalu kita rasanya keduanya. Lalu ujar nang bini nang berdua ini, mana nyamannya masakan kami nih? Siapa nah? Pian diwan juri. Lalu amun kita padahal kan nyaman masakan bini tuha, ada paparakannya kita. Sarik kena nang bini anum. Amun padahal kan nyaman nang bini anum, nang bini tuha kena merangut. Tuh kisah masakan dikiasakan aja nang lain-lain, apa-apakah? Mana barang aja apa-apa kalau lagi kuliah ulun menarusakan dasar rapian aja, silahkan memikirkan masing-masing dah. Walhasil kada hawa. Iya nang tapak bakar rambut sama aja, jaga itu tuh ulun padahal rambut tak. Karena kewujudannya ada nang lebih daripada nang ini, ada kelebihannya ini ada. Cuma amunnya kita memuji nang ini, nah ini kayaknya menghina akan enggak. Pian jenang nang saikong pian sayang lawan uluna, jar nang bini anom nah. Sayang lawan bini tuha tuh, sayang lawan ikam benar jar nang laki nih. Pas nang bini tuha kada ada. Kayak itu pulang sekalinya tah, waktu bini tuha betakon, pian nih sayang lawan uluna, sayang lawan bini anom, sayang lawan ikam nih bini tak dulu salawasan, artinya cinta pertama ujar lah gitu. Imba itu datangnya berdua, ayo na bujur-bujur juga, nah kami tadi berpandir ujar-ujar kakaknya aja, artinya nang bini tuha sayang lawan si Dian, tapi waktu lawan ulun sama lemben pada sayang lawan ulan, ayo bujur-bujur, nah nya berdua berhadapan, iya tak, nah sayang semuanya, aja kayak itu tak. Terpaksa lah gue teman kanak-kanak pulang keluar. Nah, pecagar dijinjitnya sebelah seorang talinya. Nah, terpaksa bakal rambut tak. Jadi kan itu bandingan lah nang ini bukan masalah hendak mau urusi orang bermadu kada bangga itu tak. Ini perumpamaan bener aja nih. Dunia lawan akhirat nang sedang kita umpamakan ini nang kada perlu kisah nang babine. Bahkan bukan urusan lalatian bibinian ini siapa aja tak. Apabila kita memilih dunia, otomatis akhirat kada tapi tak urus. Apabila kita mau utamakan akhirat, otomatis dunia kada tapi tak urus. Kayak itu tinggal kita memilih nang mana nang kita utamakan dan nang mana nang kita nomor dua akan, nang kita kalahkan. Kayak itu. Nah lalu
Apabila sudah tahu kayak itu, jangan ada ragu-ragu lagi, tegas-tegas saja sudah, utamakan akhirat, kalahkan dunia. Amun hendak untung. Ya itu aja sudah, toh ada perlu nang disuruh berpikir lagi jawabannya daripada akan sudah tak. Nang untung orang nang mau utamakan akhirat, mengalahkan dunia. Kenapa maka sampai gitu? Karena memang disuruh kayak itu. Nabi menyuruh wa asiru ma yabqa ala ma yafna, Nabi utamakan nang kakak, jangan sampai mau utamakan nang binasa. Nyata benar bagus nang awit daripada nang cager hancur, sudah murah pulang, kada kakak pulang, nang ini larang kakak pulang, itu kada pintar, amun orang memilih nang salagi murah, salagi lakas hancur. Jangan kayak nukar baju tah, ini jangan baju 2 buting lah, harganya sama aja harganya. Ada nang ini kuat tak bagus, ada nang ini salagi kada bagus, lakas benar rabit pulang. Umma kemana karena ini kada pintar ngarannya. Hendak memilih bini kayak tujuan sama aja harganya, jujurannya sama. Nah ini tuh benar sudah para kemati banyak penyakit. Nah ini anom gagah pulang sehat. Mesti kita memilih nang anom nang sehat ini ya, kalau awet jagarnya tak bagus, awet pulang nang ini maharago bener ya. Warisannya ada juga pulang kan. Cuma kenapa kan manusia maka imbas sudah urusan dunia nih, bujuran doh nang terbanyak mengutamakan dunia, sedikit daripada manusia nang mengutamakan akhirat. Amun nang kayak contoh-contoh tadi paham aja berataan, imbasnya sudah urusan dunia lawan akhirat, itu banyak mengutamakan dunia daripada akhirat. Buktinya di dalam Quran juga, bal tu'sirunal hayatad dunya. Nah, namun memandang di situ udah kayak berataan, aslinya ke sifat manusia, bal tu'siruna tuh berataan nikam enggak itu tak? Itu jamak muzakkar salim, itu artinya jamak muzakkar salim. Itu berataan tuh bal tu'siruna, kalian ini lebih mengutamakan dunia daripada akhirat. Padahal dipadahkan wal akhiratu khairun wa abqa. Padahal akhirat itu pertama lebih baik, yang kedua lebih kekal. Yang dua macam itu nah lebih baik, lebih kekal. Ini kada baik, kada kekal. Napa maka diutamakan nang kada baik, nang kada kekal? Ada isbato kayak ganggam. Ada berlian kayak ganggam. Mau benar-benar aku ada tahu berapa karat kayak ganggam. Cuma maksudnya ganggam itu lah macam-macam. Itu lah ganggam itu kan memang ganggam ikam aja bang. Tikus ada juga bisian ganggam. Cacak ada juga bisian ganggam. Ganggam siapa-siapa kah? Atau kayak kepala aja, kayak itu kepala tuh macam-macam, kepala samut kalau saja. Yang pertama dulu cahayanya aja dah sudah lain, jauh lebih baik cahaya berlian. Harganya bang nyata benar, nang ini 1.000 rupiah, ada nang ini berapa miliar harganya. Adapun nang murah, nang kada bercahaya ini pulang, 1 mat hilang, 1 mat jadi banyak, 1 mat lono. Ada nang ini berlian adalah abadi, diamond is forever. Inggris tak tahu memilih nang mana kita mesti kita kada perlu berpikir lagi aku nak istiharah dulu aja bunga bila istiharah ini nang istiharah itu nang ragu-ragu ya kalau lah ini maka ragu-ragu memilih lah disuruh orang pilih nang gitu nama hendak mesti kita memilih. Mesti memilih berlian. Angka itu tak paham aja sudah. Nah kayak itulah supaya kita makin jelas nih dunia atau lawan akhirat. Akhirat itu wal akhiratu khairun wa abqa. 2 ini aja dah. Ujar Imam Ghazali itulah seandainya ujar Sidin itulah akhirat itu lebih baik dunia. Seandainya dibalik aja sudah toh. Di akhirat tuh kada sebaik dunia, tetapi sifatnya kekal. Akhirat dunia itu luar baiknya jauh lebih baik pada akhirat, tetapi kada kekal. Ini kita ambil sabuting sifat saja dah. Nang ini baik,
tapi kada kakak nang ini kurang baik, tapi kakak itu seharusnya kita memilih nang kakak. Itu amun orang bakal, itu amun kita menggunakan akal, itu amun orang pintar. Ini nah saling bagusan rupa. Tapi bapak nyakit tawaknya satu mat mate. Ada nang ini sederhana aja, tapi sehat. Ya biar aku namanya awak kita aja nah. Jakanya misalnya ada kita melawan jin butol nah. Ujar jin butol ikan hendak bagus rupa, tapi satu mat mate. Rupa sederhana aja tapi sehat, kada mau penyakit panjang umur, kita memilih panjang umur tapi sehat. Atau ini mobil mewah mau diberi cuma lekas hancur. Nah ada ini mobil biasa aja tapi awet, mesti kita memilih kayak itu ya gedong ini bagus benar tapi satu mat runtuh. Ada nang ini sederhana aja tapi tahan gempa, mesti orang memilih nang sederhana tapi awet. Nah sekarang ini selagi lebih baik, selagi awet, maka kadang hendak aja lagi memilih lah. Nah, apalagi alasannya, saudara-saudara. Ini memantapkan hati kita berada Jepang lah. Ini tujuan majelis ilmu ini kan supaya mudahan tabuka hidayah. Nah, supaya kita kan dekat pengaruh lagi lawan manusia itu. Biarkan orang menyalahi dunia, biarkan aku lebih mengutamakan akhirat tuh nang dikehendaki kayak itu nah. Nah lalu supaya tambahan pulang dunia ini nih pulang adalah sudah ditentukan Allah napa nang cagar bagian kita pasti dapat. Walau kita hati kita zuhud terhadap dunia, walau kita kada memikirkan lagi, walau kita kada menyesali lagi, napa nang menjadi bagian kita daripada dunia pasti dapat kita. Orang nang beuyuh-uyuh menyesali dunia kada dapat kecuali nang memang sudah bagiannya juga. Kalau tadi itu mengira bilanya kita berlimat tadi awak mencari, utak memikirkan, hati mengganang, merencanakan. Lalu kena banyak pada nang kata kayak itu jawabannya sabujurannya kada. Coba lihat kayak orang nang siang malam bicara tak, tapi pindah kada sugi-sugi takutnya ikam ni berlimat benar sampai kada sambayang. Sampai bulan puasa kada puasa, kenapa aja kita makan ada sugi aja? Kenapa jawabannya? Inya kada ada rezeki, aja kada kawa. Mesti jawabannya itu. Jadi kehabisannya kesimpulannya apa? Kesimpulannya dasar rezeki juga. Arti rezeki itu apa? Berapa bagian kita yang sudah ditetapkan Allah. Lalu karena kita melihat aja pulang orang-orang nang gawiannya beribadat, gawiannya mengurusi ilmu. Kadang-kadang kita melihat hidupnya jauh lebih nyaman daripada nang tadi. Nah, maka bisa kayak itu aja. Jawabannya rezekinya banyak. Walaupun kada mutlak bang itu tenang ianya kembali kepada rezeki kita. Dan ada pun masalah yang di sini memilih dunia akhirat ini modelnya kayak diserahkan lawan kita hendak memilih nang mana hendak kita makan di sini makamnya kedudukannya syariat ternyata. Jadi kalau urusan rezeki itu wajib kita kembali kepada hakikat makalahan. Kalau sudah urusan ibadah itu jelas benar tuh kadada orang dapat pahala nang kada digawinya. Kadada orang disiksa bukan karena dosanya. Wa an laisa lil insan illa ma sa'a. Kada mau si A nang sambayang lalu si B nang ditulis pahalanya gesan si B itu kada mau, itu ngaranya salah tulis malaikatnya kada pintar amun ada nang kaita. Atau nang si A menggawi maksiat sekalinya tak tulis di buku si B dosanya, itu kada mungkin terjadi kaita. Atau kada sambayang ditulis sambayang, atau sambayang kada tak tulis kada ada kaita. Itu artinya an laisa lil insan illa ma sa'a. Adapun di dunia kada kayak itu. Coba kita lihat. Ada nang kuat bercari, tuh maharagu sekalinya maling nang menikmati hasilnya. Ada kada rancak aja kalau lah. Bahkan kita di rumah tangga juga ada nang kuat bercari memakani sarumahan. Ini memang ngaran rezeki sudah ditentukan itu kada mesti harus dicari, kada mesti harus diselesai. Rancak aja kita nang kita cari kada kita makan, rancak aja nang kita makan kada kita cari. Tuh pencarian tadi dibawakan naik ke rumah hasilnya sekali sampai ke rumah pian tadi ya disaru orang kayaknya mbak bisa nih anak mana melalui nang dimakan berarti nang kada dicari maka itu aja habisakannya nang kubawanya aku kan anak saruan aja lalu dihabiskan sekalinya wajib. Ya paksa nang balik ya kalah mau ungkap pulang lah ini habis beneran dibawa tutup dong lah.
Mana ini aja makanan habis sudah pian suruh habisakan kalau tadi nah pajak pian kada katuju iwaknya di situ aja maka mencari nanti pulang pajak bewak lambung aja balai ya ta tarik balai lawan anak wa inna masalah dunia wal akhirati kama salib durata ini bahwasanya perumpamaan dunia dan akhirat itu seperti perumpamaan dua orang perempuan yang pemadu. In aradta ihdahuma apabila kamu menyenangkan salah satu daripada keduanya asqat al-ukhra kamu akan menjadikan benci yang satunya lagi. Wa innahuma kal masyriqi wal maghrib. Perumpamaan yang kedua antara dunia lawan akhirat itu adalah seperti timur dan barat. Biqadri ma tamilu ila ahadihima a'radta 'anil akhari. Biqadri ma tamilu ila ahadihima, sekadar kamu berpaling kepada salah satu daripada keduanya a'radta 'anil akhari, maka membelakanglah kamu daripada yang lainnya. Bila kita menghadap ke kahulu tabalakangi hilir, salangkah baparak kahulu sajauh, salangkah bejauh daripada hilir, kayak itu aja ya kalau timur lawan barat. Amma syughluha fi zahiri. Nah, lalu pulang penjelasan adapun kesibukan menyibukkannya oleh dunia pada zahir, pada awak kita. Faqad ruwina dan telah kami rawat. Ruwina juga. Maka telah diriwayatkan kepada kami an Abi Darda radhiyallahu anhu annahu qala, daripada Sayyidina Abu Darda sahabat Nabi Sidin berkata, ujar Sayyidina Abu Darda, zawaltu, arti zawal itu aku berusaha sungguh-sungguh an ajma'a, bahwa aku mengumpulkan bainal ibadati wat tijarah, aku hendak beribadat beriman tetapi hendak juga berdagang beriman. Nang kada tahu burit kepala cagar tu beribadat tapi bercari kada tahu burit kepala juga. Alam ya jitami'a, sekalinya kada mau berkumpul, imbanya sudah disusun jadwal ibadah, mulai bangun guring ini wiritan kena sampai subuh, tuntung bersubuh ini wiritan sampai terbit matahari, mulai terbit matahari sampai waktu isyraq sampai waktu duha ini kayaknya pailulah jam sekian, kayak itu sebelum zuhur ini, sesudah zuhur mbak asar, kayak itu sasalam maghrib isya ini bangun malam jam sekian, kayaknya sambah yang ini digawi wiritan yang lain, yaitu baca dalail wa ini, baca burdah wa ini, baca ini sekalinya itu lalu diulah pulang jadwal sabutin. Mulai bangun guring sudah menyiapkan dagangan, sebelum subuh buka toko sudah, misal kayak itu atau apa lagi kada kawa sekalinya awaknya kada mayu sabubutingannya. Nah, jadi kada kawa sudah di situ aku hendak mengatur tenang supaya kawa sama cangkal, nang berdagang cangkal juga, beribadat cangkal juga kada kawa. Itu mah ini kada menyambat ibadataan bang. Sayyidina Abu Darda nang kada kawa boleh jadi nang lain ada nang kawa, berarti taharat pada Sayyidina Abu Darda kayak itu tuh ya. Kalau lah Sayyidina Abu Darda ini sahabat Nabi, jadi ada nang kawa harap pada sahabat Nabi itu. Pengertinya dah ini baru parasa benar aja kawa, aku kawa aja parasa kawa. Ini sahabat Nabi nih. Sayyidina Abu Darda ini memilih kehabisannya tajarrud daripada dunia, tajrid mairingi Rasulullah aja, bahkan beribadat menuntut ilmu gawian diulahkan rumah asrama di belakang rumah Rasulullah yang disebut Suffah. Nang dari situlah ada istilah rubat, disitulah ada istilah rubat, tempat orang-orang mengaji menuntut ilmu, ada umpatan maurusi dunia. Nah, cuma tentunya hidup sederhana. Napa nang dimakan Nabi, diatari Nabi, itulah juga nang umpat dimakan. Sayyidina Abu Darda diantaranya, nang lainnya lagi Salman Al-Farisi ngarannya, kemudian Sayyidina Abu Hurairah, Abu Dzar Al-Ghifari, itu tokoh-tokoh nang utamanya kah, nang bukan ketua asramanya nah. Insya Allah toh kayaknya kita di sini nih kerencana toh kayak itu tah. Makanya di ngarani rubat sudah di sini rencananya di sini gawiannya nih kekanakan khususnya nih nang gesan man untuk ilmu lawan beribadat saja.
lalu nang lain-lainnya kena memikirkan dokuitannya keluarganya atau nang maungkose di pasani ikam nak kada usah umpat berpikir masalah dunia, mengaji aja dulu sampai alim, beribadat aja dulu sampai menjadi orang saleh kayak itu tah. Ya kata kawapang berataan karena kehabisannya nalah nang tajarrud daripada dunia ini kata kawa berataan lalu tinggal kayaknya kita berbagi. Jadi bahari telah ada kayak itu ada orang nang tajarrud ini tadi arti tajarrud tadi paham kalau sudahlah melepaskan diri daripada urusan dunia gawiannya ilmu lawan ibadat. Ada kayak itu. Jadi di mana aja ada nabi kayak itu tah inya duduk di hadapan nabi umpat mendengarakan nasihat-nasihat Nabi. Kena Nabi ibadat napa aja tak amalan-amalan. Lalu Nabi betakon lawan orang ini. Ikam nejar Nabi rajin, benar menuntut ilmu rajin, benar beribadat kita. Gasan pamakan ikam datang di mana? Nang ikam makan apa? Ujarnya ulun ada beisian kakak. Ujar sila lakian nang nih pemuda ini, ulun ada beisian kakak. Cuma kada babah kada bauma lagi pang. Cuma ada kakak ujar kakak ikam ayo umpati aja lawan Rasulullah kita mengaji umpat aja beribadat masalah makan jangan dipikirkan biar aku aja nang mencari saikong nah jadi kasih maunya saikong barang nang beribadat kita saikong kada kawa aman berdua kada kawa nah lalu napa ujar Nabi kakak ikam itu kada kalah kayaknya pahalanya lawan ikam kayak itu kakak ikam itu kayaknya surganya kada kalah lawan ikam jadi kayak itulah kayaknya kita nih sudah kada kawa beribadat behimat kada kawa mengaji behimat kada kawa sampai jadi orang alim jadi orang nang bujur-bujur mutabah lawan Rasulullah atau kada kawa jadi pawaris nabi-nabi kada sampurna jawaban lagi terpaksa sudah mencari saikong barang anak nang dijadikan khusus dan jangan disuruh lawan dunia amunnya kawat ada tuh ayeuna ikam sudah berena di pesantren aja sudah mengaji sampai alim kena bahkan amunnya kawat sampai ke tuha talajur kada sarana maqam tajrid aja sudah sampai ke mate urusan ilmu lawan ibadah aja nang diurus kata itu insyaallah itu nang maungkus itu kata itu tuh dapat aja pahalanya surganya sama aja karena inya kada hakun kena dimasukkan ke surga kada hakun dimasukkan ke surga ulun kada purun masuk surga nang maungkusi bahari ulun menuntut ilmu beribadat ada amun kada dibawa juga ini beimbai itu kisahnya karena di akhirat itu arti syafaat ya nang ujar Nabi itu jarnya ada anak saikong barang nang alim ini kena nang memberi syafaat lawan keluarga kada ada anak cucu barang sapanya pupuan nih saikong nang alim betuturok kayaknya memarina nih maungkusi nang saikong anakku kada ada bakat sudah jar nang kakaknya anak ikam benanya dingai ada nang bakat nah ayo kita sekolahkan ke pesantren aku kayaknya mau umpatakan nukarakan kitab aku mau umpatakan bayar SPP-nya nah lalu ada kayaknya saikong di antara cucu kayak nang 30 cucu nah kan anak 5 misalnya tuh lah cucu salawe itu berarti dah 30 jadinya lawan anak kok belum tambah minanta pulang 35 seorang berdua lagi bine 37 saikong tenang ditunggal diususakan kada usah diurusi dunia kada usah disuruh mahirit capek disuruh mahirit rompot kada sarana mengaji aja beribadat aja mudahan nang saikong ini kan nang memberi syafaat kepada orang nang 36 kayak itu tah cuma banuk ada malah nang 36 ni mahinakan senapa aja kalau pesantren masa depan suram coba kayak anak kon berataan sarjana berataan bertawakal lawan pemerintah rezekinya nang kayak itu nang dianggap hebat dah nang bertawakal lawan Allah Ta'ala bujur nang mewarisi peninggalan Rasulullah nang kita perhatikan ya kada kawa berataan sapali barang menyekau berataan keuntungan cuma ada aturannya dan kita arahkan ke agama tuh itu kayak itu mulai zaman Rasulullah mulai zaman Sayyidina Abi Darda bahari itu kayak itu tah orang-orang nang disuruh diam dirubat aja nang mau urusi ilmu kayak itu juga pulang dah nang kada kawa juga membantu barang kada kawa juga aku kada ada sudah anak kada ada cucu pina kada ada hakunnya nang umpat memperhatikan barang mudahan kena nang dirubat tak di membantu pembangunannya membantu macam-macam tak kayak sahabat lawan Rasulullah juga tak masing-masing menjurung duit atau harta lawan Rasulullah atau gasan agama nang didapat Rasulullah daripada orang-orang sugih tadilah nang dipakai gasan maungkusi nang dirubat tadi tak cuma insyaallah itu bilanya kita hakun bersatu kayak itu tuh membangun agama kita nih insyaallah tuh barataan tuh kada ada nang sia-sia
wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sekecil apapun bantuan kita. Nah, jadi di sini nih kita rencanakan kayak itu, cuma hanyar sabuah ini nang belum sempurna juga tuntungnya rumah sabuah hanyarnya. Dan insya Allah karena di higa-higa nih kita bangun lagi beberapa rumah, bahkan insya Allah karena di sebelah kirinya nih karena kita bangun pulang asramanya, kita bangun dapurnya. Nah, nang di sinilah karena siang malam tak belajar, bahkan ulun merencanakan karena orang luar kuitan-kuitannya sakali-sakali hendak bemalam di sini merasakan yo umpat bawiritan, umpat menuntut ilmu nang siang malam di sini sakali-kali, sabulan sakali ka umpat bemalam ada kayaknya disediakan gasan tamu. Merasa jadi santri nang sakali-sakali aja bang tapinya. Kita karena hari libur misalnya toh bemalamnya jadi ada nih karena kita sediaan model kayak penginapan dah kayak itu. Nah jadi umpat makan lawan santri, umpat merasakan beribadatan berwiritan kan disusun. Alhamdulillah wiritannya kita sudah ditinggali guru kita. Nah kitab-kitabnya sudah juga pulang dan bersanad bersambung sampai kepada pengarang berataan ilmu nang dilajarakan di sini. Kada ada nang ambil tukar di toko dibacakan, insya Allah ada usaha umpatan kita nang kayak itu. Sudah ulun guru-gurunya dibawa sudah ke Martapura berataan minta ijazah supaya seluruh nang dibacakan di sini berijazah bersanad bersambung kepada pengarang. Inya al ilmu mu'tabar ma ittasala sanadu bisayyidil basyar. Nang pengarang-pengarang itu kada asal mengarang aja, tetapi mereka ada dasar ilmunya sampai ke Rasulullah. Jadi dahulu lah dibawa guru-guru nih ke Martapura, ke Wadah, ke rumah Buya, guru Sukri. Jadi ujar ulun, guru-guru di pesantren kami ini kada berataan tamat Darussalam. Cuma ulun hendak mengambil berkat supaya pian beri ijazah berataan sebagaimana guru-guru Darussalam. Ujar Sidin hanya ini nah aku memberi ijazah biasanya gasan Darussalam aja. Kada ulun hendak supaya sekolahan kita berberkat juga mengambil kurikulumnya, pelajarannya, sanad kitabnya kayak di Darussalam dan alhamdulillah sudah diberi Sidin. Nah, jadi insya Allah sama di sini lawan Darussalam langsung guru Sukri Unus nang memberi seluruh ijazah kitab-kitabnya. Walaupun guru-gurunya termasuk ulun sendiri kada pernah duduk kada pernah jadi santri Darussalam nggak, cuma sanadnya seluruh kitab-kitab Darussalam sudah diberi. Dan dibacakan ya kalau sedang saban butingan kitab dibacakan walaupun tabarok sedikit beberapa baris dijazakan sidin tuh mulai awaliyahnya sampai aliyahnya sudah alhamdulillah. Nah, lalu nang kita harapkan mudahan berberkat kayak itu aja ya kalau lah mudahan berberkat kayak tanah nang kita membantu nih mudahan jadi amal jariah. Alhamdulillah itu nang semalam kita merencanakan 250 juta kurang lebih gasan keramik itu sudah tercapai, bahkan sudah lebihan. Jadi terima kasih berataan nanalah dan kemudian mudahan diterima Allah itu amal ibadah kita. Cuma kami masih menerima aja lagi kayak itu. Kadang apa nggak memaksa benar tuh, cuma tetap dibuka sumbangan tiap hari Rabu di sini. Jadi bila ada hendak bawakaf, hendak menyumbang, silahkan aja di muka itu ada jaketnya nang tukang terimakan karena kita akan terus saja membangun. Akan terus kita bangun di sini. Walaupun ulun kada dapat target, wah apa hanya tuntung kada tahu, boleh jadi anak dan menuntung akan cucu, menuntung akan ya Allah atau buyut tuntungnya dah. Nang penting kita memulai dong lah. Mengharapkan tuntung terserah Allah Ta'ala aja menuntung akannya, nang penting kita sebagai pendirinya pemulaan pertama kita membangun di sini nih. Kini insya Allah menjadi amal jari aja sama aja lontian juga boleh jadi kada maniat kena tontongnya, tapi insya Allah kita harapkan disambung oleh anak kita, disambung oleh cucu kita itu ta. Dan yang penting kayaknya bila kita mati terus mengalir pahalanya ke kubur kita itu nang kita harapkan dah. Nyamannya memandang ibadat kita ini sudah pangulir terdahulu juga beribadat dan mudah-mudahan kayaknya nang di sini tempat menuntut ilmu nang bermanfaat, tempat beribadat banyak benar kada kawa dikisahkan lagi pahalanya itu nang ianya nang dikubur kita. Kiriman-kiriman dan nang utamanya nih sangu kita kan tapi banyak juga cuma paket gana-gana. Nah ya sudah tak. Maka berataan dapat itu ibadatnya tuh lah. Kadang nang dibagi-bagi pulang tuh sama siapa orang beribadat di sini, siapa pahalanya saya itulah kita nang umpat membantu dapat untungnya di situ dah. Itu nang sugih luar biasa kan ata. Itu nang di dalam kubur nang ada sambat minta burikakan.